Иорданиантәи официалтә визитла ҳтәыла иаҭааз аделегациа идикылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Раԥхьаӡа акәын арахь заара алыршахаз. Адепутатцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, апарламент аиҳабы иазгәеиҭеит аҩ-гангьы реимадара арӷәӷәараҟны ас еиԥш иҟоу аиԥылара шьаҿа дуны ишыҟало. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа дуқәа, Иорданиа Ахшимитә Кралра апарламент адепутатцәа, ҽазныкгьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Иаадыруеит уа ишәԥырхагаз амчқәа ишыҟаз, аха Аллаҳ иџьшьаны ҳаибабеит иахьа. Аԥсынтәыла шәаара даара ҳаҭыр ақәҳҵоит. Агәра гангьы ҳаауп аринахысгьы наҟ-наҟтәи ҳаибабараҿы иахьа иҟаҵоу ашьаҿа шьаҭас ишаиуа. Иорданиеи Аԥсынтәылеи еидызкыло афактқәа ируакуп Иорданиа аиҳабыреи ажәлари ачеркесцәа ҳәа аԥсуаагьы наҵаны изышьҭоу, ҳаҭырла иахьырзыҟоу, ирываргыланы иахьрымоу, абри азы ҷыдала даара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аделегациа алахәылацәагьы инаҵшьны иазгәарҭеит, арахь раара хықәкы хадас ишамоу аҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшу хра злоу азҵаарақәа рылацәажәара. أنا واحد من Сара лымкаала Аԥсны аҭоурых, иара ахҭысқәа иҟалаз, уаанӡа иҟалазгьы, иахьагьы иҟоу зегьы сара издыруеит бзианы, изегьы иаҳагьы издырыр сҭахуп. Ҳара иахьа иаҳҭаху абри Иорданиа апарламент, абра Аԥсны ҳаԥхьаҟа иаҳзеиԥшу аусқәа инаҳагӡар, ҳа ҳзынгьы еиӷьуп, шәа шәзынгьы еиӷьуп, абас иҟаҳҵар ҳҭахуп, абри ауп ҳазааиуа, ҳгәы иҭоу. Валери Кәарҷиа дырзааҭгылеит ҳтәыла аҭоурых аҿы иналукааша ахҭысқәа. Иара еиҭеиҳәеит Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ҳтәыла зну аҿиара амҩатәы. Жәлар Реизара аиҳабы дрылацәажәеит иахьа аҳәынҭқарра аекономика аизҳара иацхраауа ахырхарҭақәагьы. Ҳхаҭынхамҩаҿы ачаи ҳамоуп, ажь, аҩы, индустриа, аҳәынҭқарра дуқәа рахь ҳпродукциа ҳашьҭыртә еиԥш ҭагылазаашьа ҳамоуп, еиуеиԥшым анаплакқәа ҳамоуп. Иорданиаагьы усоуп, иахьынӡаздыруа, еимаҳдаша, еибаҳҳәаша усқәа рацәаны иҳамоуп. Иорданиа аӡы азымхара уадаҩрақәа цәырнагоит, Аԥсны акәзар уи азы проблема ыҟаӡам. Ари азҵаара аганахьалагьы аусеицура ҳабжьаҳҵар алшоит ҳәа азгәарҭеит аиԥылара иалахәыз. Иара убас ишьҭыхын Иорданиа инхо Кавказтәи адиаспора ахаҭарнакцәа рызҵаарагьы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Валери Кәарҷиа аделегациа алахәылацәа рнапаҿы ириҭеит агәалашәагатә ҳамҭақәа. Анаҩс имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи ҳтәыла иаҭааз аделегациеи ҳаинеиҵыхыз реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәан аекономика, агәабзиарахьчара уҳәа аҩ-гангьы зызҿлымҳау ахырхарҭақәа ртәы. Економика ада иҟоуп агәабзиарахьчара, иаҳҭахын абра Аԥсны иҟоу, нас аӡы аӡбахә ҳҳәоит еснагь, аха аӡы арыжәтә, аӡы ада иҟоуп аӡҵәҵәақәа, узыхәшәтәу аӡқәа рацәаны, урҭ иҭҵааны иҟоуп, дос чымазарас изахогьы. Убри аганахьала ҳарҭ иаҳдыруеит Иорданиа агәабзиарахьчара даара ишҳараку. Иара уа иҟоу амаругақәа иахьа Аԥсны иҟам, убарҭ абрахь иааганы иаалозар, нас шәеицәажәа, агәабзиарахьчара аминистрра ыҟоуп, убра ацхыраара шәзыҟаҵар, сгәы иаанагоит, Иорданиантәгьы асасцәа ҳазаалап, баша Аԥсны аԥшӡара рбап ҳәа акәымкәа, агәабзиарахьчарагьы хәыҷык нас еиӷьтәрасы, арахь иҟоугьы ауаа ирыхәап ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылараҿы иазааҭгылан иара убас аԥхьаҟа Иорданиа аганахьала Аԥсны азхаҵара иадҳәалоу азҵаарагьы. Амра Зрандиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра.